Rera gicigone bunge kia Buri Munya ugite ari na wirigiro na kinya witikio agatinda kiri kithurano kizite na ugite atena thina na mutongeria kinyori kwa kiuga bangite kuringa kampeni yawe akithingatira thiri na gitio kakimuteki na chotariria. Ura wari ngavana wa mbere wa Meru Peter Munya akiariria kiuthurano kia muingi ntere cha Ruiru arera gicigo mbunge kia Buri aruga we mwanka wa 2027 wakarugama giti kia ngavana na gutiri gintu gikamuinainia nontu we na iye wirira arutire kagita ka wathani bwake kamuthetera yani karia ene ya na ruri ndo bura mito Munya ni munyoro ritete ngwai ngavana na ujo nguku kwa na ucha bangi nguku wonu te ujuru kana rurima beta kiucha kwa nguku pana no tuende na thina ni mtu mnyao bangi bonde barie antu barombe kura mwananchi afanye nini amue lakini mimi nasema niko tayari 2027 itakuwa hapa keda ndiko kiromba kura baite kiromba anko bwera ako ndira kinyacha korombo ako burika niende kuo sawa sawa ke andilonge bore kiromba kura kumbo nao na gwecha ko ito ikona ni kwaria chiombwa na tokeza tu no bwa ande na rwalie kuandikana wakaria na jamaa yako PNU ndio twakenge totena ni passion na oni bishimando mainge to bwithie kinya yuthi to atete mainge no ta ajiti wa stadium ko ndambiro supporting mando ayu the sport na inya na kinya wasanii ndaria nabo ama namna gani na ndio itaita ingi lakini ndamenyera mbecho ikalitambi goe nyongo na tochoke rwe mwerene ibo kwa ndaro choka nkuruki ingwenda Meru kinya wetha ina kainya na kia matuona iretwa bargaining power Totene yako yande kuromba itare onde to kameromba to amike to ke kairo imwene utenda mtu ida twena bargaining power daibu kona kwe no itebine kanrivi nene no ndo anto ibare akia makio speaker Kenya kare na kuria no ndo anenge speaker a speaker senate kare na iyana tegare akanyumba kawe sindio ari na kumbi kawe aturako parabangi batura abatwe Tato dua na umataene. Akiaria Munya aliuga we atire na ndwa na mtu nori ko waisera ciake akwendia. Nyakita tukoromba kura kwe twena ndwa. Imachindano. Mutoro aiteamba no. Wananchi hawa tu ndio watakata hiyo kesi. Ndege toile ila na bubu wetu adurana inatusaidia na nini? Iterwe na nchuma kuma gicigo mbunge kia Buri ngiripotera Wero TV nyokambitaga ki mutegi na muthuro jo munene akariba Kengo na Kangeta kumegembe Central ni bameneretie ngavana wa mbere niwe Peter Gatira Munya iguru ria miario yawe iria agwetere ngavana Mantwethingia ni ngavana wa Kaita kana interim governor tena mbere Osamukia Kari na bamwe batongeria kinya nyuma ya Munya kuromborekeri Peter Munya indate maendeleo thurua Peter Munya indate mbi ni basiumirite kuonania muthuro Benayo ni Munya na kumuria nareke wikitha ngavana Mutuma aritire ya mirungwe bakinyile embe kwa jumla itukumenya boya muno nuntu bakwithira baturira muyembe twarungamire kwa mbere kuromba kura cia ngavana witwa Linturi owe na nto musapota na totura o sapota owe wetire urau ngavana ni mama lani Linturi aracia kura ya gwethete CS wa weitaria uhuru wa agriculture sawa thai ono kuona ngavana muyembe ari kuo ikiateka uto mutambua o ngavana kuuga nkwire ibio tumioteza kinya muriongia deputy oku muntu wetu kuma Kangeta mwigembe wa muteza ari deputy ngavana oku mbere ende batu thai turakurele turona we muntu mwe na we muntu we na nkorwe mbe muntu bakwethirwa kinya ntukwira kware na kwa bisho kontu etembe
Oka kuthira nao tiendete mbenya batu tutikwenda na tukwira thayo kethira wine itare riomu no ntutwetete kinya kurita na ntu kinya neuku uwe wi umunya na tukwenda kwira ntwethinge tiria miaka ili iwatierie neye tumwethie ngavanetu no ntutika kubio wina byo birate nabyo utete twakunenkera ite tuya ntwethingia na inyare atumulumatithie kura munya batu netherete tukandamisa mantu mengisa nyerari na ndepito kuma kuembe itubeso mantu mengisa na obisine siyo ngabana ndepito na kurwa siyo kila kitu munya imuntu tethirate yete mwembe na imuntu etherwa athurite mwembe ikio ndo antu batere munya barekera kireito munya takwira wendete embe na wan thaini nkomani nkorwe ku ithuri no ntumutumaritine atuchokirito kwire u ro tuthithiri buto akuthithiria thai ora wetherie munini oku muriungi thai rio itara kuria urora romero rumana itwichie kambagira twito kwa nindito embe tuchumwenda kinyo muona kinya mecemanieke anto aronde kethieri tutikwenda nyo muthikiria ni tuthuri turi anto bembe no tubakumeneria muntu wetu batu embe tutuma ngabana rua ngabana aritiania kuma unimenti dira batu ona twina ngabana murungu atethie twina ngabana embe na kwanjiro tukoswa na kuthura ngabana orikuo norori guo nwe mwaneto kaitenio kau kinya kariba kiengo ni bonanite kuria kwaniro kuo ni miario ya munya na kuwa na remero kurita ngwirira arite ne kia gavana na kinya rira ari CS wa agriculture na kuo na kinya mpala bangwe batu atukwenda gwira atiri Peter Munya tarira rira rio ria miake ele na nusu ria kuringa kelele ne Meru County iwora tutingithiti kelelera nonto inya mwegurura iwo musapotere ora wata nyonto ora wangavana imama na kelele uyonze ora turingithetie ko kwenda kwambiririo turingithie kelele ngi na batu tuterende ko turomba Peter Munya no lele ngwigiritwa nari wasiri itara thirikari ya Uhuru Kenyatta miaka etano utebi tuona matunda tuona Meru ari mwambo munene wa fertilizer kwa tuka batu nyake kilimo utebi tukuona utebi tukuewa na tuinthate maendeleo Peter Munya turomba tukuroto kwa Peter Munya inthate maendeleo ne mutuma na mweka anyari tengwe no mutuma erende kuritira wananchi ngwe ba Meru no munene wetu tutethera nyabuzu kemera kemera udonge toiwagiringa kebara raisi yaku nenga bana wambiriretie era raisi antu bwa Meru bainyelegete tuweta mutuma ndo thinge mbaru ende mutuma twamurire mere tutukuyo karangana are nira bintu kuinya no wetu tusalira wetu iraga watilite iya wo buyanga bana muno ya mandaro ya direct na kuthara mutuma no tukotera batu tutukwenda Munya uruma mutuma itwakwete chima lakini yetima rathire kinyoga uromba kule tutukwa nyemwe na mutuma twamwagura renge 2027 tutazina mutuma Nikiripotera Wero TV kumembe Beta Marion Karugi wa Kenywa. MC Bambunge ya Meru ni bekite wira ne gukurukia minister barabonde boroti gutetheria ngavana mutumantu ithingia kirikanju yawe baugite gitumigia kuthithio jo ni kugeria gucokaniria kagita karia kethirite korite Mumeru ati kuritirwa ngugi barite kagita karia bakuthinga tene na bathatu kiri 10 baraboroti gutongeria ndwangi mwanya kiri thirikari ya kaunti ya Meru 10 baba berigiri kungwa mauri aramise kiumia giki Muthumuriuki hari na Nteto Nkuruki. Nikiri mchezo wa mpira katikati ya Mwalimu FC na timu ya Chethi Bakuru aya kuma Meru batirimene Mwalimu Stadium ndene Muthara na kiri mchezo uyu mbathatu baraba mbite kwendekithwa kwa minista ndene kaunti Meru Arelis Murega Marius Maranya na Dr. Dennis Mugambi betho bakinyite kulingana na MC wa Ntereji na Uleri Murangiri augite bono ndobo borobo kulingana na kaunti Meru kukwira team chetu Chetha Mwalimu FC na Meru Legends Chetha Muthira na kenda tumba ukuria talent ya ndaka chetu ira chiendene ya Mithire football na kambue ingwataniro enjea na bibio bira Meru County rachetie ngwataniro ya executive na rutere rwa assembly tumbo kuria michetho etu
na ana betu bara bena talents mwanya mwanya na bo baba batatu bara bendikithitwe bakaria betha bakirona witiko bunene muno ati bakurukwa baketha bagita ngugi gutigira ati county Meru na mbeu mbitho bakotha bagiukira especially mirimo na kwithirwa kumenya mantu ja ugima bwa mwiri. Sports ni kiuthorano kimwe kira batu tukethwa twitumaira twima daktari betu na healthcare workers kwithirwa itugukunyira community na kuberesa mantu ja cancer na mantu jangi. Kwa tukeja tu partner na department ya sports area tongeretwe imweshimiwa Murega kenda batu twinde twithirwa nande itukwithwa tugipartner na twithwa tugwitaniria ngugi amwe na twithwa itukuria mugongo joto jo Meru kithirikari governor Mutumanto ethinkia. Michezo tukuini era commercialized. Ndukui the highest paid people in the world ni achethi football and particularly football. The other day Tone Kinoru within a span of less than around 90 minutes and wachinda 1 million. Kwa hivyo sports I am happy Meru County government ni kuinculcate na support sports na tueta everywhere. The Governor's Cup here to in every village all the way to the county level to support MCAs from all over, from all the 45 wards, from all corners of this county, and eventually to hakikisha we get it right matters sports. Na agenda sports kere counties kana kere county yetu mbite kwithirwa by the way ni kino ntuzara maingi allocation ya budget ititegairo ere maana sana na haru ike twezete aza twina the majority leader twina whips twina the budget chairman kogo tena any excuse kwithirwa tutena enough and quite resource kire mantuzegie young people na sport in particular. Utongere bo MCA baraki karone giki buthabagika wira ni ati baketha bakiathura mbeca chaukira micetho na menya kuchokia Governors Cup. Twina thirikari kijana thirikari Mutumanto ethinkia na nyama waziri yato thuriru vijana na nya MC barabo tuna vijana na ima waziri nyara kuona ija kwenda sport na tuna jojo ilo tukuga na arua imwamko mpya twambiritie njani ukoria sport ndene Meru tugatenga mbeca ke sports tukire mbeca ikenda tumba gukiria sport ndene Meru tumbe kureta Governors Cup ichoke ikenda thakachieto chiombo chetha tureka mbia cha sports cha vijana ke county igaita kura mandibuti na piga eta kura na jauronya uniform yete kana kro kinye kurobe kundi mithira butire moikendwa ike supplementary budget yetu kwithine tukwaria guchokia mbeca cha sports no tukithe previous budget itore mero nyewe ikira mbeca no tutone turekira mbeca ikanyanga yeta na ite bati weta utu tuwekira mbeca cha kungana cha kuthithia Governors Cup ire gachethwa Meru yonde na tuwekira mbeca cha kungana bira jura tukachetha na ndi going forward no tutuna administration yenjero ya michetho through areas Murega tukaringa mubira jo na scouts jo na antu nyaba kuma kuraja makochi cha kuraja ya katika vijana bara bakomba kuringa mubira baba collect Nairobi binge bya nara kuraja kwa kinya batu na basiasa ukageta tournament turinga kambira turinga jo tena scouts pote ka vijana bara bega baumba kunganisho Nairobi binge bya na Elias Murega wakira kona kigita gaka ni timu imwe Meru ichetha ligi nene Kenya na itimu na Kenya Kinoru amna kinya kithaba geta kuntu wengine na county Meru kwa githia BNBB mwe Kinoru Stadium antutona Ulinzi tona Tusker ni atatoa support one of our team inyekethro All Stars no tuna mashinani tukwiza itukona talent ni atega kinyare yombochetha Kenya Premier League neu nio gendukira tumbite kwagia support ndiratwithiritwe twi federation lakini ande tule hau twingwa there is no excuse ekwithro tutena team go progress to the national arena na inyatha ira tukwiza aze tukumiza young people kuthimo inya cancer mapema nonto ni agenda emwe so dear kire governor wetu na Mountain Run already nyande na aze impambirite kwaraniria na AK ikenda tumenya ni atetekirwa gire calendar AK calendar lakini nonto ni itirwe baadhi tore aze ikenda tuchokia the investors confidence bomba go party na tuchokia Mountain Run tomba guchangira menanse cancer as a Meru County twaewa nafasi after maybe Thursday iro tukambiria courage the process ya kubanga Governors Cup but to federation from where I stand Imbije will support the agenda ekwithwa twina Governors Cup ire tachezo for the last 4 years. World TV Mutrio Kangangi.
Seneta wa Meru Kathuri Murungi augite Nandi ari na witikio Meru igachokia nkuma yayo iria irari iri kura. Kathuri akiaria ari Central Imenti kirimi chetho ya Kamashinani Foundation orete msiba Meru gukurukia Minister Bangabana Mutuma kenda Meru iritirwa ngugi. Miario ya Kathuri ni gwati mbaru ni MC wa Mwangathia Joseph Njuki na wakorotwa Doris Gaki baraba ugite Mutuma tengabana wa kugwatira na gituma kireba kwenda ni kia maendeleo. Nawe Speaker Yubundi na ugite ni akuthikira ringi kura na 2027 akaromba gitikio bunge Central Imenti. Gaka Nandi nikagita Kameru guchokia nkumere twire ijete migambo ya kwaende ni aseneta wa Meru Kathuri Murungi urorombete mbunge ya Meru kurukia mawaziri Bangabana Mutuma ntwethingia kenda bakaritira mu Meru ngugi migambo ire MC wa korotwa Doris Gaki ethirite akimigwata mbaru akiuga gituma kira Meru thaije batikwethire kigo kana ikiringirwa nikege mirandi ya weti na mbere na MC wa Mwangathia Njuki Mugambi akiuga ngabana ntwethingia na tige kumarua ni wore wathanine thaiji nikenda ngavana o mweru urona jukiria gite omba gwitira Meru ngugi miaka witigere nikenda Meru nio ichoka mapu neretwire ibuje Meru etwire ka county mwe heshima sana gituma kirabo kamberia kuigwa kuma Jumaine kiumia kia Mande thirikari yakirwa sisi imaragita yakiuga kukunaku yakimandera rora igekinyera ndoje ichenjagwa sibitare ndaogeta ukongerwa na ndenda kuga ngavana ote interim governor te kiateka governor ingavana kabisa wa Meru County oro karirete gite Mutuma rightfully imbona friend governor wa Meru County. Nkuru kiseneta Murungi ariuga gute mwaka bationgaira kigina kira kijaga Meru kege mirandi ya weti na mbere kiria Nandi arombete mbunge ya Meru na thirikari ya ngabana ntwethingia kugwatanira barite ngugi bara mwekenda mu Meru akona matunda ni assembly itenguwe na county government yerero ngavana nikena na abue bomba kuona matunda atongeria babarete nyuma ya mubira jo maguru jora jo gwatimbaru ni foundation ya Kamashinani keni ne akaliene primary na speaker wa mbunge ya Meru Ayubu Bundi kinyawarari keni negeke na ugete seneta Murungi nare muraini ne jo mbere kugwata mbaru aye wangugi ya PS ne thirikari nene akiuga wari sasa wa kinyakethra giteke unikiraro na kyo ni ongeria barabati kwenda maendeleo wegeriwe seneta akiuga ntou itwamunenerie kethirikare intko inkai akaregete kenda tethia nto betu nyakethira barabati endete maendeleo baretire gukuria ura bakuria magwaria gitete atia yakari lakini mimi niko sawa kieni nekeu siasa chagite kia mujumbe chethirige kujirwa arekurari na bwana Kathurima Kimathi ya Munde na kinya speaker Ayubu Bundi bakionania bare na weruba kurura gite kia mujumbe Mwankene Jwangiri Jeremy Rongwere na mugwanja speaker Ayubu akio weno wakuthikira kajuka mukari na ndebene no Mwanka kamikinya na inkuwara bombera inkuigwa hapo kogeta atia ndio kwenda 2027 turombe kama jumbe indabwirire Chabati twekire riko maita jairi 2017 na 2022 Chabati erugo saindingana ijere tu tataki jegi tara kura reja no karateu Muthiene seneta Murungi no ugite mechetho ejethirite agitithia na mbere ukurukira Kamashinani Foundation batutumagira kigina kia thirikari akiuga no kethirite akigwatira mbewe mbithi kirikurwana na ndawa cia mbogita na kinya mauja mapema na nkuruki akiuga kethira akireta mechetho ya kuruna ekuruba nkurukia miaka 35 gwitia na kieneke seneta Murungi na laire team chonde kewa iria chethire rigi ya Kamashinani kinya kethira chitana mbemwe miaka era nkejete na roni otengoroba nkwenda gwaka mutindo kana kariene kana nkubu
na wagentokera ngotigaria kidogo ana beto bata skuru ake school fees bona irio nyomba any other coin atotethia ana beto ba Meru na kibunguri keu nikenda tumba kunenkanira back to the community. Kumakaria na gĩcigo mbunge kĩa Central Imenti nkĩripotera Tito Cewero rĩakwa rĩtwa nĩ Mũtungi Kare. Etana mbere kurumira nteto chieto tuchokere kumenyithia nteto nkoroki. Ongera nko rumuri rwimbaimbe. Wero FM 96.4 rumuri rwa Ameru. Umamundune ejawerune. Si niliwaambia? Halo? Niletee kama kawaida. Kama sio Kavagara, wacha kiumane. Ulisikia wapi sherehe bila Kavagara? Wanaoijua wanaijua, eti Kavagara ya ugali na chapo zinaongoza sokoni. Kama hujakula ugali ya Kavagara, usiseme umekula ugali. Chapo yapendeza, na ugali je? Hii chapati ni tamu sana. Omera, sherehe bila Kavagara sio sherehe. Dukani usitishe unga, itisha Kavagara. In Lumumba State, Charipuni kuita hii matatu yetu tena mkebe hustle is survival. When a loved one's lost. What is this good for nothing miscreant doing here? One estate chairman managing a chaotic estate group. Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Akari ntere chia Gikuyu kia Ndia wodini ya Marimanti ni bataririte kureka kunganirwa kwao ni kutabarikia watu barabara twa matura bakioria MC wao Kennedy Kamunyu kubatungatira na mpwi baugite kuthuka kwa barabara ijini kwangaratanite motoro jao na njire nene amona kinya kuremwa kumiria maketha. Paul Kabithe na andikithite matetaja. Akari amwe na aturi ba Gikuyu kia Ndia bakoraramikikira bakui kuthukanga mono watu barabara twa ndeni kwa ndeni maturani arabakiri muthenya gwe mthirira bakwirutaniritie na kuithondekera barabara ino bari bobongo ibatariritie kinyamara giki nyamarire onto bakurutha barabara emundi twebumiritie tugaga turuthe barabara nge tuyaga tukigwiranga na nthiguru tutionaga ntu bakuya gututethia batwathurire emuchie batituonaga tito nyamariritie uku tuya tukigwiranga na bikibiki tukiunekanga maguru tuone mundega twete bunge maragita mationekaga maya gututethia na gaturimirwa menda magira bantu akugendera Gikuyu atongore batuthurite bonthe batuthuraga ibaya baturomba kura baturomba bathi nugu tutibonaga lakini mbere 2027 no atubene nitula wo Gikuyu tira kura nyinge iba nitula maendeleo ubagana nito bana thina nyinge muno nkari tikinyoko ana mutakarutha kamurano na kana agachere bikibiki ekamukamata Tara jumete kuma ukuthongira kuma gwanta mwabo kathongira nyonjira yera jumba kuthongira ndo ba kurungu bakibunga kuthongira kiboka oti drift yake to yakwa ke hiara drift go twa oti muntu kuma kibunga kuthongira ga kurungu ambo tomenjira kuthimura muraga aga tomenjira no nega tomeka tugekithime ba maguta aga tugekira kira gento ndo SSC ya kuthi kiboka ikinyamara kiragari abende bugite kithiritwe kibacoketie nyuma kimaendeleo wakagita teno ekana kinya kurutha maendeleo utie bantu kare kurukira bakena kuroba muthanga toju utie bantu kare kurukira abuto kaure tigore bari oria kato tathurana kana nkaberi bwathuranire pengine bukaya kuruthura lakini kya kiriogo ibaye babone babaririe na babaruthire maendeleo
Mwana muthanga barabara no bukuona ene munthi no twaruma no muthanga lakini thaino tirorie kuruka na twaruma muthanga mbechi konekana lakini torimbia ya turimira thaino njira baba atwagitagira baingi ibaingire utiona bantu kurukire munthi thiroma muthanga na muthanga okiro mone ntukithaga ka muntu ugena gakari wa chiringi mana mathandatu na county ne kiona mbecha eri tukuria MCA wetu ikorire njira chietu cheingura chionde otienje ndura wetu emundo kaya banga kuthungira kwa muntu na ukathungira njira ya gutuika nanga muntu kathuka mura ba indomia ka barabara nkuruke barabara eno jumete kuma barabara ni era nene mwanka ya murambo turi ya kinyokete muroni tioto tikona bantu tugenda na tutitairwa roje murwa mukorongo na tutitairwa roje na ikitonto ndi barutete mbito kiri MCA wa Mheshimiwa Kennedy Kamunyo gutigirana kubaraithĩria na nkurukiko barimera tubarabara tutu na gitonga murugara MP nerwe naje gikojo Anthony ntera maendeleo bobonge bukirema nitibege to challenge nyingi mono cianto etore MCA wetu atere naje one thine twenio wewe na tutume tractor muthomi njoka turakwa na tume tractor ichienjaga tukwenja kunge kibunga ichikwenja kathura ichikwenja na ichikwenja lakini wewe tukekoti otona tractor no twathurie thaino development ya county yena nkorokia mianka thaino thite kuthiria mianka 15 lakini tukorumia munde tukebunia tweko kyandia gento ya county tuka gwa kimwe tiroje rwajire pipe chare miokoroka metaro tigeto kariogu minda yantora yanjiro roje pipe chare mekuthonga no twankari tona bantu okorokera enda kwera Kamunyo na ya toremere barabara itutwinyire na ya toremere barabara no tuonekana tukona no maragita makaja gututethia naga tio wana tukona mendera matithongera na gweto twatorire tutiona tumagendera ko itwe muchie twakoromba itoncho tutethie otoremere barabara itono tuone mworoto tuone gwero tababange Nkiripotera Uru TV kumantere chedhara kanturania ikoyo kiandia Bito Paul Ogwakabithe. Gavana Mutumanto Ethinkiani ekirite kirore watho bwawe bwa mbere buru na rietwa the Cooperative Bill 2024 watho bubo boreti kuombithia society na ngwataniro cia arimi na biashara kumba kumenyera utonga bwao na njira njega akiaria nyuma ya gukurukia watho bubo. Gavana Mutumani akathite kaunti ya Meru akiuga ni imwe ya kaunti iria iri na cooperative nyingi buru. Muthu Muriuki na Ntetweje. Muntu akayango kona bundoki community ndobodere ngo entoke tongo koja kuya bundoki ni akaribanto bochu na ntura ingi iririganiritie baitite kadangu udhiumbere ya ACC Elizabeth Wesonga masibo bantura ijinani ni bao na kuga baterera njoka rukune na yone yegi makarika jawamba na wagagibo ukaria burebunite muri konture ni ijisi ya wandi ya kiku ya ntobochu ne amawa mantu irati ya nyomba inyingi siadhuganirwa yithitwe Musemane juju thirikirite kinege antobochiu akari ni bathirite jama ingi jareba kurukirite njarene cia amba ugwa na ugwatibone ne kiribo na gwatu ikutitagarire kujuka ne thirikari tiga ukuringa riboti inyingi. Hakuna vile mtu atang'ang'ana anunue ng'ombe, anunue mbuzi kwa sababu ya watoto wake kulipia school fees na kuwalisha. Mtu akuja achukue na waache. Hiyo ni jambo ambalo liko na uchungu. Pikipiki zinaibiwa. Kuna wale wanaenda wanachukua loan kwa banki. Mtu anaenda anachukua pikipiki ili aweze kupata pesa ya kushughulikia watoto na familia yake. Baada ya wiki moja mbili inakuja inaenda. Anabaki kulipa loan na shinda kwa nyumba. Sasa ni watoto watalisha chakula ama ni loan atalipa. Shinde ingine ni tukipeleka ripoti huko Maua seme pikipiki ya mtu maybe imeibiwa. Pale unaandikisha mnapewa UB number lakini after hapo hakuna mwenye anafuatilia. Kama vile ile siku yenye Hussein alipigwa risasi hapo Reni. Tulifuatilia tukasema wenye wamempiga risasi wameenda hivi. Tulikaa kama 3 hours kama hakuna yani majibu tumesikia kutoka kwa polisi. Kuringa na ACC Wesonga aliuga rwangiro ukaria ugati arukumburana na makarika ja jonde ja wagagibo ukaria na bwakari baringa riboti yegi athuganirwa tontu gutitikirwa ngimo eyo ria muthuri. Tunajua tuna shida lakini ninaomba kuwa tusincite one another
panapokuwa na jambo tuchukue mkondo wa sheria jinsi unavyostahili. Hakikisha unanunua chochote kile, hata ukinunua kwa mwizi, hakikisha wewe mwizi amekupa risiti, kwa kuwa jambo lolote lile la wizi haliwezi likakuwa na risiti. Dennis Mugendi, Weru TV, ntolene ya Ntobochio, wandini ya Kiego ya Ntobochio, Gembe South, County ya Meru. Na mutegeri ruru kari rugono rwegie Dennis Mugendi aria kumania na wongere kuba makarika za wamba gwati mbaru ni bethirite bagika amechemanio gisigone bunge kegembe South ni kenda guchwa ngerekana na ndito gichokera kiri rugono rwa ukabere gabana mutumantu ethinkia ne ekirite kirore watho bwawe bwa mbere buru na rietwa the Cooperatives Bill 2024 watho bubu bureti kumbithia society na ngwataniro cia arimi na biashara kumba kumenyera utonga bwao na njira njega akiaria nyuma ya gukurukia watho bubu gabana mutumane akathite kaunti ya Meru akiuga ni imwe ya kaunti iria iri na cooperative nyingi buru. Muthuri Muriuki katumenyithie. Muthuri na ruanga gavana Meru mutumatu ithinke no mbite wikira kirore kwa watho bubu weru mbwege mantu jege iwanda. And the act is in line with the legal requirements that are there. So I'll present it before the governor for execution. Murauge kwa thapitethire muno andu ba kujamwe na kunda iwanda na sheria ye ne kwa a member kinya inya kana mainya ya ku manage society yao na kinya ku manage beza chiao na kutara antu baraba kethira bake manage utonga bwao in different levels ya management netwe number 1 dene Kenya I'll be ntethira ndina ogwa nkiriportable ye na a member ba cooperative societies nkoroki ya ngiri 80 nkoroki ya ngiri 80 na ye na cooperative societies zaindi ya manayana 64 na inya na no tukuendelea kuregister kinyaingi nyingi na kile mandu jamwe jara batho bubu kuga ejo jaja kia section 49A na section 9B nibyo birao mimuno birabira waginya twethire twena tribunal kana twethire twena wanasheria bakuthikira cases ya cooperative societies ifungu biubi atuika implementable nonto county government itena mandate ya kubwithia antu ba sheria bakuthikira mantu kana dispute ira cooperative societies yethera ciena cio so ifungu biu ituraritere twatira judiciary ngwe yao ya kuform tribunal na kwena kinge na tutura introduce kia NDR alternative dispute resolution mechanism na gikundi kiu na kio within the societies antu tuita gutambe cia societies cieto na ara kotini kungangana korwa ko flex muscles no reko wenainya no reko mume auteo mume auteo muritu tuendane utonga tuguchwa na turenda ku encourage alternative dispute resolution mechanism twachoka indemnity minimum irari 500,000 twamethia 1 million nikino tukwana society chukura nikenda tukomba ku manage society chetu bwega na twachoka twaita term limit ira yareo na ndi society na term limit members ipo bagatara baria baga manage society chao indi kwena rotational wathirie mwaka baraba kutarwa bagatarwa baraba kona batibu botarwa bakagita bure batiko ya tumire tona twe committee trend kutena aje wikira antobeto actirate obatedia bomba ko batikomba kwitangura kwagirite lakini turadithirie mantu ja mega na twarakisha cooperative will na kinya stakeholders bara turari na bobonde baitangoge njega na narua tukugurwa muno tunengerete ngavana wetu nikendo mbuto thetheria kusaina bill itwika act na antubeto ba Meru endera kutetheka ora kwagirite turenda kwira Meru na arimi bonde asao ba makandamia ba bokando ba marigo ba mira ba kauga ba majani ikundi bya boda boda ikundi bya kuro bya groups chionde tukubathithiria bill act reka batethia nireka baguna kuthithia mantu jao ja kuleta resources ciao amwe nikendo bamba kutho bagitethaka na bagetethanagia bongwa ambuge anto barathugania
maybe MCA ngogira beji yake ni impeachment inkwenda kubera o tukimpicha mamoto la mwimpicha itoro itanga wecheto ke katiba na gisherio retu itikiritie impeachment ira mo oversight yo no turathithia ne registration correlate ko a bill ira to registration na representation ira tombeta kugeta ara toromba kuka ira tombeta kuka mbecha chemero ira to eta domestic budget nekyo kuona mendo jara okuona indamana bubu edwakirotera muno manto yegiro amboka wa bora ukitinde ne kaunti Meru ibuto bukiongereka na kinya gutika ntu bakwite na bwakiwe uyu kambwe kinya security agencies ya national government etongeretwe ni county commissioner neto kaukie magoro neto kumenya kwina insecurity kinya ndene ya Meru yeto nteresi ya Igembe North kana Northern Grazing Zone woni mbonete anto kana management committees ya these societies bagatora bakaua muntu akouragwa tetui kathira after 2 weeks bagatora ringi muntu nge akouragwa nonge atiwa atheki na mikanda ate ibarabarene tetui kathira inkwenda kuria DCCs inkwenda kuria ACCs kwenda kuria chiefs na akoro baraba mita tuendene toyokie okaria bwainto bieto erengwe yeto tugatiera society zake tugatiera management yake. It is a collective responsibility. Muthuri Murioki, Woro TV, Muthuri Kangangi. Mubunge wa Igembe North Julius Taitumu murungamiri wa Ritingoge obisine bwa ngabana Meru nwe Daktari Julius Mbijewe na atongeria bange ne bariongerete mishia bare mabisa bathato ba NPR bora girwe ni maitha kiumya kithiru bakiareba ugete mpitho kiro cha maitha ni twekete ugwati ntere una nibati guchwirwa ntaira na mpui ne borete minister wokaria na wathani bwa matora Kipchumba Murkomen kurikithio okaria na mpui na kuthiria thineje. Umaniana iku obia mabitha bathato ba NPR baboragirwo ene maitha antere echa Antwamboye Igembe North ende mabitha akuma akire thirikari ya kaunti ya Meru batongoretwo ni Chief of Staff Dr. Julius Mbijewe wamwe na MCA batongoretwo ni MCA wa Antwamboye to Frederick Mbrugo mubunge wa Igembe North Julius Taitumu na atongeria bangi kathomba ibariongete meji eno bakiuga apole kiri meji eno ngavana tutuma kuga pole nja iji no ntubwa kwithukiro maitha na twatigwa no mwendo wetu wa nja iji Robert na kinya family ya Moses tukwata no na ile ingi ya Martin Nkoroki ibadharekirite thirikari bakimiuragia nithi nambe na kujuria manto megie operation intere ino nikenda ndithira cionthe cijirwe chithi nambe na guchwegwa na guchokwa akairi yuranite ya security kuno Igembe North isiasembe yawinte onibumete amwathi itu tukabili muno the night kashanjiriria reta itumoma muyumbe isiethirite ire kwa itarure onthe bwana Mbijewe lakini bora tuthitha cia katukara nthi tukareka cia sembe na ara kwetu thinere kweya mbwite ya maingi on TV na ntikira ndera antu tukareni nthi twerie kuthiria thineye nagi antu baba barawe batu turenda gukara ukenda kwe muntu benda ocho yocho kariba kwenda thinere inge imanto yau nakasibu serikali yetu na kinyageze ni tweru tukuona power tukuolelwa mulima tona deputy president tukengela kwethwa yatu kwethwa kinya wenu muno tutukaritie ndene mulima yu ku turenda kuroma na sauti imwe twina MP wetu ngabana wetu na atongeria bonthe na wananchi bonthe ba Igembe North turome na sauti imwe tuwe thirikari yetu itete ata ete tukaritie antu baraba tutiete thirikari ra netu recovery into bietu kenda tubathika na thinera ithirite ingutikia oto bakela no bagwethia ata oboto tikwoto tindikira thinene ko wendre tikone tumike kwathikira thirikari tu twathikira netu tutethia ng'ombe cieta no bunduki iretire kwithirwa na bunduki kintu kinini sana compared to ng'ombe ugaguthura ng'ombe 50 ng'ombe 60 itionwa metho lakini bunduki ni kwethirwa waraire na iacoka ni iacoka ke borisi kumaanisha hapa katukwenjoyo imanto ara tukwendelea nayo ngwete ati manto ya gwetoka ja NPR aja ati
ngavana na hondere ntukwire bara bakurikana ntukwire twamwikaira nthumbi na hondere mantu ya NPR guchokua tura iji no ntubwa kurwana maita jaja na kunenkanira ngari kenda bakurita ngugiji kenyanyia so gavana chiometie ura ukombekana kenda at least security umba kwa beefed up ndene antura na ikinya wena kwitha agi support mantu ya operation egutetheria kuthiria thina iji bila bituma mtu etagwo thirikari ethora itete no ntubwa benefit tikaburo choro ubo mwekuru na ntomurume ndebua ni buo chore tu ni thirikari hakuna tisa sawa. Kwa hivyo president deputy president ne yeteana na kumya kwina theneu operation ura mutongi agua ni areo na maratazi na ngari cia assembled kila kitu antu abo wetu etochokia ng'ombe batachokia ni kwaya iro ng'ombe ni chibu ithirikari kali chibu etagwa yukithano inkwete to guriria inge 20 ogu bagituma ntuma kinya kiri minista wa mantuma yo kare bonde ni to Kipchumba Murkomen ati kaya kwethirwa na bangite kuriunga nterino cia Gembe North na ambe atigire gugutigirwa kwina operation irikite na kuruthika na ndithia chanjiria kuonekana ng'ombe no ichoke ende muntu atechoka tonto bo itukuromba minister mantu jau yategerwe ni kenda antu betu bakonokaria na benjoy urethi bwetu no tutu na ari aturimaga na bwe kaburithagia kwa muntu na bwirite kwithire na aki kimantu jari athithagia ngabana mutuma gituhite na office-ini na tote kwenda mantu ya kwiro nanga borisi yongele nara operation iyo number 1 number 2 operation number 3 operation nyatuto kuria professor the deputy president of the Republic of Kenya no nya aonde minister uria Murkomen kenda nwe ningi operation uria ya rombi yomba kwijantura eji yomba gututetheria na ibwe kamweshimiwa no ntubwa ngwataniro monkana ndi ira tukona kingavana na member of National Assembly na nya county assembly no mwabo tuthigirie atuwezi kubali kuwa kila wakati tukiambiwa mambo ya operation mambo ya nini na hatujui tumefanya tutafanya kwa nini hamfanyi kumanto amboye Gembe North Peter Class Chabari. Kaunti kamishna wa Meru ni akinyite ntere cia thwana kuthuja uezani bwa taito cia munda kiria kari taito ira cia ezanirwe kiri njunga ya Rais Ruto biumia biere bithiri. Kaunti kamishna uria ukuthinga tene na atongeria bagi siasa kuma ntere jini aritete mukana na kuga gute muntu obati gwita kinyandururu kenda kwewa baruga cia munda jwawe nenturanirite riboti iji. Kaunti kamishna wa Meru ne akuzirite uezani bwa maratathi jamiunda ntere cia thwana Tigania West ijini taito cia miunda ira ciarekererwe ni Rais Ruto njungenewe Meru. Jacob Ouma na ugite akariba ingi bachumirite kwa mukira taito iji iria kinya ikunenkanirwo utheri. Hii ni siku ya 6 taito hizo zikipeanwa na wananchi wamefika kwa wingi, utaratibu uko shwari. Wananchi wanapata title zao bila vikwazo vyovyote. Hakuna yeyote ambaye anaitishwa pesa, hakuna yeyote ambaye anapewa masharti, bali tu akifika na kitabu chake kidogo na kitambulisho chake anapewa ID yake. Nongerete akarini bakenerete etuarire ya Rais Ruto. Nimeona shukrani kubwa sana na nimesikia shukrani kutoka kwa wananchi ambao wanasema kwamba mambo ya hati miliki katika maeneo haya imekuwa ni ndoto ya miaka nenda miaka rudi, na hivyo basi kuweza kutimiziwa ahadi ya kuona hizi hati miliki ni ahadi moja ambayo serikali imetimiza na wanafuraha sana. Chokeria MCA tonkatho sana eonji musoi no ntobota taitutheri thinyi thingi tuthinyitha umande awato hu 1963 tutona taitu nduthai taito tukone krotheri etimbecha tuchokeria tonkatho sana MCA wetu na MP yetu mutu koroki no rete bare bate guchumiria kujukia taito cia miunda bachumirie kuijukia. Kwa hivyo huyo ambaye amejificha atakaye kutokezea kuchukua hatimiliki ya ardhi yake ndio baadaye aanze kutuletea hekaya za abunwasi atametishwa pesa, huyo mimi nafikiria mambo yake sitazungumzia hivi sasa. Watu watokezee waje wapewe hati miliki wakati na peano. Basi ikiwa itafika wakati wa kupeana ofisini, basi kama kuna tatizo, kuna kamishna yako hapa na sisi pia tupo, watu tujulishwe, sababu hati miliki zitapeanwa kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais bure bilashi bila mtu yote kutoa hela yoyote.
Kamishna Noritia Karibaba bachebani na kwendea miunda eje miario iria kinyegwa timbaru ni MCG Muchui kwamba ardhi ni urathi wake na hastahili kushikwa na tamaa ya kudanganywa na vihela vidogo vidogo kuuza ardhi, kwa sababu hiyo ardhi ataiuza kwa pesa 8 leo. Baada ya muda mfupi atapata ya kwamba watoto wake, wajukuu wake hawana shamba na ardhi yenyewe bei yake itakuwa maradufu ya ile pesa tukao ameuza. Kwa hivyo watu wasiwe na haraka. Hata kama kuna miradi siku hizi tunafanya kazi, tunafanya leasehold kwa muda, wale wanatumia ardhi kisha baadaye wakiondoka wanakuacha. Muntu tuna nabange manto yabo boya nuntu teboya uchiroro kwa ndi munda nuntu kona ukurikia kona taito so turea na ito kuramba nto beto ibeye na bagatumana muntu na ile taito ekiwe ngo muntu ainenkerwa taito ekie personally na au the story ya corruption o the story ya mbecha o tene dinga nto ibeye taito cho ke bara bonde bena taito kwenda corrections tore ke process e friday kuma mande bakethera bageta auru keromba kwithira bakibwithirwa corrections lakini still process is continuous kinya tore ke kwa yana taito ate kumaanisha tukuinga iko maanisha kuma next week ura wende atra aingwene Nairobi kana nange atromba kuira taito eki akomba kwithira ita uru anytime kinya miaka 20 nyuma yana omba kuikia taito eki. Gikundi gitiga kithirikari kia Smile Train gikinyithitie utethio Gembe Central haria ana na kinyanto banene baria bari na thina ya gwatuka kanywa kire kizikene ta cleft palate bonete kanyaga kwe wotungata buthiri kuringana na ataramu kaumoka thine jetika reka izikene bubwega ende ne gukiririkana ni thina ya kinja ende ria yomba kurigitika antu bakiurwa gutigaga kwithaniana ni kenda bethro bagitetheka. Cleft palate ntigwitikia the actual cause but anabara kwe anabamabasiara kwa bena mwanya jwa hata niorone kana bena mwanya ndene kanywa so most of the time antu baona ataka ikiomba gutibiwa kana ataka a lot expensive mono kurekebisha. Ana umuhimu wa hiyo inasaidia kurudishia mtoto ama mtu mzima pia inampea ile tunaita na kizungu confidence and also anaweza ina improve the speech, anaweza kuongea kwa utaratibu na bila wasiwasi. Sababu kubwa ya hiyo shida ya kukua unazaliwa na hiyo mwanya haijulikani haswa nini inafanyanga hiyo, lakini mara nyingi inakuwa kwa familia, kitu inaitwa genetical through genes. Sasa hii Smile Train hii si mara ya kwanza kufanya, tumekuwa tukifanya all over the country. We have had a good turnout but we are still around. We call upon any patients who have cleft lip, cleft palate pending repair to come through to Garden Hospital so that we can assess them. Ukiweza kuigundua kuwa mtoto akiwa mdogo the better, kwa sababu anapona haraka kulingana ukikompea na mtu mzima. So unapata ukileta mtoto akiwa mdogo healing process yake ni rahisi na even the handling management yake inakuwa rahisi kuliko ya mtu mzima, though hakuna mwenye hawezi fanyiwa hiyo repair. Kwenda kwira baraba nturene na ube na twana tuti twatu kimiromo tukwenda kubwithirwo repair ibaichiomie beye kwambiria ruare na kinyaro uyu na noka bakabwithirwa jari we free otikio okurea ikio tumukubwa encourage ciumerie barabe nau inyantorene barawe na mwana to ukona ta kiomba gutetheka it is advisable bubarete tubatethie na tukomba kwithira tukimeka difference. Ura wethiritwe akinenkerwa rwangirwa ugima niwe Aden Duale na ethiritwe agitariria ati ni kwithiritwe kuri na rwanya runene gatigati ikarwangirwa ugima amwe na kinya thirikari cia matura haria nandi ethiritwe akiuga akairitaniria bonene nikenda gutigira ndwangi ijicio ijiri ni kwithirwa ikiritaniria ngugi kwamwe. And for the Ministry of Health programs to succeed
and to secure the health, well-being of our citizens, our collaboration, our commitment, our partnership with the Council of Governors and the 47 county governments, health CECs is paramount. And that's why I have come here. Chairman, I want you to look for me an office around here. Because the majority, the 47 governors are here and I'm only one, I am ready to come and attend all the meetings here. We are, as a Council of Governors, extremely pleased with the Minister's suggestions, responses, and commitments. Our challenge with the Ministry of Health has not been agreeing with them or reaching agreements. Our challenge has been honoring those agreements, implementing them, following them through. And now we have assurance, and we feel it, that whatever we agree will be followed through, will be bulldozed, inshallah, and will be implemented. They are staff who have come out of college and they have got better pay grades compared to these UHC staff. And I really feel, we feel for them. When they're out on the streets, it's true, they're asking for a right. You cannot work on a contract where you're being paid a quarter what should be paid for a period of 5 years. It is inhuman. They should be given what is duly due for them. So it is upon us as a Council of Governors, and now we have the new CS, to ensure that we address this injustice so that we can be able to have staff who are having or implementing universal health coverage when they are motivated. Akariba Tharaka ni barombetwe gutigira ni bagutumira kagita kaka kambura bwega na njira ya kuanda miti kwa wingi. Mataro jazaza ezani ni mubunge Susan Ngugi Mwindu ure ugite bwabata kukuruki ni akari kumenya mithemba ya miti iria bakeza kuanda nyomba ni kenda gutwika iri no tethio kiribo kinyankuruki. Gari ntereche Tharaka iboritwe gutigiri bakwanda miti kwa wingi muno kagita kakambura na ugui kuringana na mujimbo makoro kontini ya Tharaka Nithi Mheshimiwa Susan Ngugi Mwindu. Bura yetegira ndiguru taino kwa wandi wa miti amono tokibo kumenyera environment yetu kathia mthego ntokwa kwena miti muno muno indigenous na kwa kwena miti na me forest ino mbure kura boe miti ni gwata mbura miti ni rigaire kinyo soil erosion miti na mugunye miti biashara mde antu bande miti ya biashara amone kemenyera rera retu muti wa kunenkera mutunda muti wa kunenkera ekara muti wa kunenkera robao muti wa kunenkera mugunye muti wa kunenkera kinya medicino miti mota merubaini medicino roko beba miti wa kwikinyega nonto bwa fiembega miti thino antu bande miti ta biashara hakikisha ya kwamba wakuku na kamudhito kanini kara kwamba gukura na ukanda muti ura womba kubwira waku. Susan bunge oritia karia bai gutigira iba kurithira na bao mono kagita kabari misie ni kwena mantu maingi muno ani bamenyera gitara sukuru mantu monde tubatiri kumenyera mwana na turuga mwana chieragirwa mukondo menyera mwana waku na wa mutori nonto thina yuma kwa mutori ekaya mwanka waku ti mantu mando echio nka kinyago twamete kinya mantu ma child abuse remo radio kegwa chukuri kerugura wende pokegwa ntomba kiwa mwana wakwa na urire mwana wakwa twere bikibikiro kerinta muona mwana wakwa tukwinga sukuru tukwikansania tenduka chobagera mwana waku kere wikwari tabamwera ari onde meato sindu nya muche kithaka menyere mwana wake ani bamenyerwe nitumenyere ni na beto twe mugomwe wethera mwana wa guntu kungi atikaribu gokageta boroka ukamuchokaneria nokera muciari wake kenda karabwega aretio gugwarira kunyagagia cheki na kia gavu kiri kundi mwanya nterino cia Tharaka amona kwirira ikundi kia Marimanti Welfare Tent ya mugunye wantu igana rimwe kia andeti sita nuntu bwa gukuria maendeleo ndene ya welfare no yetu ya Marimanti Welfare Self Help Group. Susan araukire kaongoni na kubakunda cheki ngirie kana rimwe rĩa 20 arautukira guna kuthagania gikundi kia Marimanti Welfare Tent ya mugunye wantu ikana rimwe rikiugire kwara Susan arautukira agumwa nkai kurini ya kirangare bidi na kubatigana cheki ngirie kana rimwe rĩa 20 mbeca cia kugura matangi makwiga ruji rikiogo gara rikirie ikunini ya kamanya kina kubatigana ntau ya kigina giki kia ga ndiri bya bingi na Tharaka bariswa muno matangi makwamba roye na bamba roye bakakunda gia mbete hapa na pale bakienda mboga ciao so ngikunda ngari bachumbuka mo roye bakaumagara mo bakathiguta roye mwanka kathita gutukura ya boe temabo nibe gukinya bena roye rwa mbura na rwa kenda bwa bena roye rotheru na roye rwa bomba gutumagira ria bagutambuku nuru ngira bakagitata bakanywa na twabera nabo
bendere kinya bo kwandanga tumbite na tubogara mto Susana turetera munde yangiri eganaria kibao nyo tuthite kugura nio matangi tuthinambe na gwitethenia rwi rwega micieni yetu twena tunyunyana akuru betu bwega ingi rwi rutheru twikundagia turi no tuba Susana mwindu guturirikana na gutunenkera seki tanigo matangi ama kinya ntuwera magakinya umurungu atethie mbura yure nkanda tutongoro na murungu atethie kagita kaya nkamu Nkiripotera Uru TV kumantere Chethraka Bito Paul Gwakabithe Hau nio twakinyira muthejo nteto chetu cheru thithatu tuchemanio kaire ntuku ya ruju kiri nteto cha themwe na kinya cha thithatu Beta Maureen Kinya mwonanirio twa mathitho ni Purity Richard. Good night.